이걸로 한번 쏴주시고. 안녕하세요, 유튜버 탈건입니다. 오늘은 이제 두 번째 뉴욕에서 두 번째 차트죠. 두 번째 차트 터널 비전 한번 해보도록 하겠습니다. 제가 저번 영상에서 원을 그러니까 첫 화를 보여드렸는데 제가 그때 너무 쫄보였어요. 제가 다시 봤는데 너무 쪽팔리더라고요. 너무 창피해가지고 이번 화는, 근데 이게 해봤는데 사람들이랑 할 때랑 되게 느낌이 달라요. 너무 무서워요, 혼자 하면은. 이번 화는 조금 더 긴장감 넘치게 빨리빨리 가보도록 하겠습니다. This can't be good. I don't trust this psycho. Roy, open up! Open the door, you twat! Roy! 라이! 이번에는 조금 더 빠르게. 어디로 가는 거죠? 총은 다시 맨날 기본으로 시작을 해요. Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased. We'll check it out. Stay on the radio. We ain't alone. 와우. 좀 적응 좀 됐어요. 이게 제 슬래셔 특성상 이렇게 밀리 어택을 하게 되면은, 뭐야, 얘도 밀리였어? 밀리 어택을 하게 되면 넉백이 생기기 때문에. Stevie, we hit a gate. 여기 있네. 와, 깜짝아. 와. There's multiple switches to open them. Some of them are on timers. Have fun. Cabrón. 불 있네요. Look for the switch. 불은 이제 Find the 열고. next switch. Switch is done. Look out for the ball. I'm reloading. Back the fuck up. Drop the ball. 브리치가 없네. 이거는 이제 약간 아이템 있는 문들입니다. Friggin' gate again. We gotta find the switch. 스위치. Look out for the ball. 스위치 없네? 핀저건이 없네? Take him out. 와, 아이씨, 뭐야, 어디가? We got a creep. Find the next switch. 아이씨, 큰일 났다. Screamers calling him. 저 스크리머 잡아야 되거든요, 지금. 스크리머 잡으러 가죠. 스크리머 잡았고. 근데 이게 스킬이 올라갈수록 재밌는 부분도 많아서. 유리야. 유리 쏘고 있어서. empty. 저 이제 총알이 없어요. We gotta move fast. 어이씨, 깜짝아. There's more where that came from. 여기 치쳐 여기 있는 게 아니네. Reloading. Stevie, how close are we to opening the tunnel door? It should be coming up, unless you die. Spotted a 네, sneaky bastard. 이렇게 달려들어요. 나 소름 돋아. 계속 Did you 소름 guys 돋네요. catch up with Roy yet? 무서워라. Ginger fella, about 5'7". He owes me money. Don't expect that money back, Stevie. 다 들어오는구나. 테이저건이 없었어가지고.
또 없나 아이템? 없네요. 야 뭐야? No roof. I don't like it. 아니네요. Stevie, we've reached some kind of station. Oh, my little hatchlings have reached the sea. There are 2 control rooms here. Use the one on the 일단 right. 좀비수를 줄이게 머리로 이렇게 머리를 한 대씩 쳐주고. 아 안 죽네 진짜. 뭐야? 뭐 터졌네요. 자 피를 빨고. Okay. Got this. 먹고. 뭐야? What's in here? 이런 총들이 나왔고 이걸 죽도록 갖고. Where have you been all my 센트리건. Fans kid. Good stuff. 좀비였네요. 얘도 있고. 뭔 소리야? 씨 깜짝아. I'm out of ammo. 이거를 이제 자 모든 준비를 다 마쳤죠? 그러면 한번 시작해 보도록 하겠습니다. 인터랙트를 하면은 난리가 날 것 같아요. I hit the switch. It's working. That noise is gonna bring us more. 스크린을 잡아줘야 되고. Oh, bugger, look at that. I can't get 센트리걸 the 이렇게 engine running. 설치해주고. Oh, I guess you'll have to buy it without me. 터렛은 있고. This will get in their way. 얘네가 저희 뒤를 봐줄 거예요 아마. 와, 저 좀비 몰려오는 거 보여요? 아, 나 총을 안 바꿨구나. 총 어딨어? Gun is a gun. Did everybody get some? 올라와 얘들아. 뭐야? 와, 뭐야 이거? Come on, cabrons. 쟤네 뭐하냐? 너도 여기 올라와. They're here. 얘네들 잡아주시고. 이거 올라올 때, 이렇게 올라올 때 쏘는 희열이 진짜 개쩔어요. 뒤에도 맞네? 이번에 AK를 주워가지고. They're piling up to our level. 고장났네요. 이거 채워줘야 돼요. 아무래도. 올라오네. 이번 여기야? Who wants to die again? 자. 총알 좀 줍고. 하고 RPG 쏘주시고. 쭈쭈. Alright, now hustle over to the next control booth and get the other door open for me. 뭐 하는 거죠? Tell me how the hell we get down from here? We each have a calling in life, love. Mine is to drive the train. Yours is to push buttons. The ventilation system's probably connected. Heading in. The bull is down. Bull is down. 가자. 이게 또
저렇게 센트리건이 있으면은 이제 저렇게 뒷각을 좀 보게 해줄 수 있다 해야 되나? Looks like we got a control panel here. Good. Let's go. Weirdest subway station I ever saw. 가봅시다. 이거 RPG가 있기 때문에 무섭지 않아요. 그냥 소리 내죠. 이거 원래 어려운 모드면은 Some kind of gas down here. 좀비 젠되는 거 That 보였어요? pipe. Let's get up there. What's 좀비였네? in here? 아니 이 새끼 나? You're rat. 아 죄송합니다. 이렇게 해서 You had me. 근데 이게 어려운 모드면은 원래 소음기로 애들을 좀 정리하고 난 다음에 이제 뭐라 했죠? 좀비를 어느 정도 수를 줄여놓고 그렇게 해야 되는데 이거는 좀 이제 아직 쉬운 난이도이기 때문에 일단 열심히 쏘는 모습 보여드리고 이거 이제 올리고 또 이제 제가 또 이제 어려운 모드도 하는 것도 보여드릴 거거든요. Fans ain't working. Gotta get them running again. We got a fan switch here. Let's get this aired out. 근데 이게 되게 사실적이에요 쏘는 게. Fans are clearing the gas. 우리 팀이구나. I think it's only clearing the top floor. Let's go. I see. Next level should be safe. 어이씨. Air's clean. Come on down. 깜짝아 씨. Not gonna be safe down there until we 탄약 air it 있네요. out. 탄약 나이스. Goddamn fan won't work without a key. Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key. Spread out and look for the key. Spotted a creepy bastard. 와 깜짝아. 이거 아니네요? 왜 들어온 거야? Gas doesn't even touch this. 우와. Do the sons of bitches even 와 이거 breathe? 진짜. 이거 계속 아무것도 소리 너무 못가요. 너무 무서워. We're stuck here until we get the key. Drop the bull. 그만 때려 이 새끼야. 지금 어디지? 아래 아닌데? 아 일로 가는 거구나. There's more where that came from. Ammo break. Spotted a sneaky bastard. 뭐야 형님. No key. No key. We ain't leaving till we find the key. No key. 키가 없네요 여기도. 이게 지금 가스를 계속 빼야 돼요. 가스를 빼야 되는데 지금 키가 있어야 가스를 뺄 수 있는 것 같아요. 구급상자가 있네. 이거 필요 없고. We're stuck here until we get the 다시 한번 key. 말씀드리지만 이건 난이도가 되게 낮은 모드입니다. 낮은 모드라서 일단 이렇게 좀 쉽게 할 수 있는 거고요. 제가 해봤는데 이제 이게 난이도가 높아지면 진짜 절대 이렇게 여유롭게 못해요. 뭐야 설치 좀 있네. No noise. Got the key. Moving to control panel. Moving the control panel. 우와 깜짝아. 아 진짜 나 쫄본가봐. 어떡해. 너무 무서워. Fans are clearing the gas. Next level looks okay. Let's go. I see a creeper. I'm reloading. Creeper neutralized. 와 불. We got a fan
switch here. Let's get this aired out. Missing another goddamn key. Wait, serious? Look for bodies. Could be Ah, the next 되겠다. level down. 죽어라. 이게 쉬운 라인으로서 이렇게 하는 겁니다. No other choice. Take a deep 가스맨이 breath. 두 개나 있어. 이게 가스로 들어가면 피가 달 텐데 일단 이게 키를 찾아야 돼요. No key. No key. No key. 아 피단다 피단다. Found it. Coming back. 계단. 아 이게 피가 어쩔 수 없이 다는 것 같아서. 어휴. 피 한번 채우고. Okay. I think I just lost 10 years of my life breathing that shit in. I'd like to get out of here. Let's go. Right there. Head into the red tunnel. 뭐야? Yeah. Who shot me? 죽고 이거 주워주시고 들어갑시다. 끝나요? Get your ass in here. 열면은 Let's roll. 여기는 팁 하나 알려드릴게요. 여기는 좀비랑 싸울 생각하지 마세요. 무조건 달리셔야 됩니다. 이거 그냥 무조건 달려야 돼요. 큰일 나요 안 달리면. 맞더라도 달리세요. Tank swarm coming down. 이게 제가 해봤는데 그냥 좀비랑 싸우면 좀비 떨어지는 거 보이죠? 이거 그냥 이렇게 달리세요. 무조건 달리셔야 됩니다. 안 그러면 큰일 나요. 밀리어텍 한번 다시 하시고 지금 이렇게 오잖아요. 무시해야 돼요. 한번 쏴주시고 아이고야 나도 당했네. Meet up. We'll shut the doors. 이렇게 하시고 여기 와서 싸우시는 거는 뭐 괜찮습니다. 왜냐면은 이게 좀비가 계속 떨어지기 때문에 여기는 여기 이렇게 문 닫을게요 일단. Good. Let's go. 렛츠고. I think we're okay. 여기 이 새끼 있다. 없네요? 저 스크림을 잡아줘야 돼요. I'm reloading. 이걸로 한번 바꿔볼게요 총 또. This'll work. Drop that screamer. 스크림을 잡아주셔야 돼서. Spotted a screamer. Head straight ahead. Probably connected to the hub. Stay good. 안녕. The bull is down. Bull is down. 가봅시다. 네. 아까 저희가 아까 저기서 방어했던 거 생각나죠? 마지막 방어입니다. Hey, Stevie. We made it back to the hub. Well, I've underestimated you. If I was a betting 또 man, 팁을 I'd just lost my arm. 어이 깜짝아. Now open the door. Yeah, just hold up. We'll activate the door control. 팁을 또 하나 알려드리자면 여기서는 이게 레디 투 배틀 인터랙트가 있는데 그거는 무조건 이제 좀비를 좀 정리하고 나신 다음에 시작하는 게 좋습니다. Get your ass in here. I see a ball! 불. 돈이 좀 오지게 하시네. 안녕. The bull is down. 무슨 다 어딨죠? 여기 있네. You're moving yourself. Get in here. 아이씨, 짜증나게 하네, 진짜 새끼야. I almost stayed it. Thanks. 스테이저 건 주워주시고 이거를 또 설치를 해야 돼요. 이게 마지막 전쟁일 거예요.
뭔 소리야? 여기다가 설치해 주시고. Automatic turret set. 이거 열어주시고 이거 준비를 다 하시고 하셔야 됩니다. 일단 피 한번 빨고 메디킷 먹을게요. 네, 이게 보기와는 또 다르게 진짜 긴장감이 엄청 넘쳐서 재밌습니다. Get your ass 네, in 머신건이네요. Grab the defense stash. 머신건을 네, 여기를 요새로 만들겠습니다. Browning ready to rock. 이거 또 뭐가 있는데? 이거는 어디다 설치했죠? Make a noise. 여기다가 하나 설치를 해주시고. Machine gun installed. This'll get in their way. 저기를 요새화 하려고 했기 때문에 여기 두 개 다 설치해 주시고. Get your ass in here. 더 이상 줄 게 없죠. I set up an auto turret. 그러면은 마지막으로 탄약 한번 주워주시고. 없네요. 인터랙트 들어가겠습니다. Let's roll. Door open. Bring it in. 자, 몰려옵니다. 몰려와요. Looks like Black Friday in here. 여기 있는 거는 주로 쓰려는 게 아니기 때문에. There's more where that came from. We gotta keep them off the train. 옆에서 이상한 소리 들려요. 가스맨. 자, 올라와 얘들아. 여기서 싸우자. 아, 이게 안되네. 이걸로 한번 쏴주시고. Come on, cabrones. 그리고 이게 총알 관통도 있기 때문에 뒤에는 얘한테 반. 오, 깜짝아. They're here. 이게 총알 관통이 되게 센 총이에요. 지금 제가 죽은 게. 그래서 여러 마리가 한 번에 죽습니다. 뒤에는 얘가 다 잡아주실 거야 아마. Hey, hey! There's a tunnel boring machine next to the train. Turn it on and leave some skid marks. 어디죠 스크리머? 이번 이쪽이야? Back to train. Yeah. 이거 한번 해주시고. 또 이게 되게 게임을 잘 만들었다고 생각되는 게 이걸 누르잖아요? 저 보이나요? 돌아가는 거 보이나요? 좀비를 싹 쓰게 할 수 있어요. 이렇게 보이시죠? 이렇게 하실 수 있습니다. 진짜 느낌이 정말 좋아요. 이번 열로 오네요. 양쪽으로 다 오는 것 같아요. There's more where that came from. Don't let them get inside the train. 일단 이거 다 써주시고. 그래야 여기가 속에 펴져서. 이거 한 번 더 쓸게요 그냥. Here comes the blender. 다 없애주시고. 떨려 나가는 거 보이죠? 아이 새끼야. There's more where that came from. 나봐. That's enough for everybody. 이게 다 멈춰져 있었구나. The bull is down. 총알 한번 주고 올게요. 총알 한번 주고. 총알 한번 주고. 오호 나이스. Never gets old. Heading back to the train. 전기톱. 역시 좀 게임은 전기톱. 좀비톱? 전기톱. 샷건이죠. Oh, the day of
miracles has come. Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later. You can't See you leave later. us here. Son of a bitch! Take him out! Whoa, whoa, Jesus! Honestly, you Yanks have no sense of humour. Now hurry up and get on a bloody train. 우리 버리고 가는 줄 알았네. 자, 이렇게 두 번째. 네. 근데 이게 하나만 말씀드리면 지금 쉬운 난이도입니다. 진짜 여러분들 재미없어 보이고 쉬워 보일 수 있죠. 미칩니다. 진짜 어려운 모드로 하면은 미쳐버려요. 진짜 계속 다운되고 그냥. 그리고 이게 스킬을 다 찍어야만 어려운 걸 할 수 있어요. 총도 업그레이드 다 해놓고 이제 각자 직업에 맞는 스킬들을 다 찍어놔야 그게 가능해지더라고요. 일단 오늘 또 이제 두 번째 올라왔으니까요. 내일부터는 그러면은 지금 디피컬티가 지금 노말이었어요. 진짜로 쉬운 거예요. 하드. 이게 또 하드 보이시면은 뭐라 적혀있냐면은 The zombie threat level and friendly fire sense are increased. 그냥 진짜 세지는 거예요. 나중에 인생이 가잖아요. 미쳐요. 진짜. 그러면은 내일부터는 제가 한번 하드로 또 올리도록 해보겠습니다. 보시고 네 좋아요와 구독하기 재밌게 보셨다면 부탁드리고요. 오늘 일요일인데 네, 즐거운 주말 보내시길 바랍니다. 자 나중에 봐요. 안녕.